Fungkaham jotono te lamso aini blog channel norong title and thumbnail nogui shainoman khana miya ni horni mane miya aichukni je nobar watui phaimani mane chini pura parano finish khaikalangkha nobar watui hingke kwbangma borokni ko mami songnok ni tin rok tlangi thangbaikha hingke buphang rok baibaikha current post rok baibaikha tei current rok phaigalak chini parao tai mane nangnai 1 month rok nangnai hingke tei kwbangma borokni rabar bagan rok mane baksa ni pura baibaikha baksa ni 27 khan baksa ni 40-45 khan omohaike baibaikha hingke tei chini kheto asuk musa khoti wnglia just haino kisa boundary tin amorok baikha gate baikha hingke tei buphang waphang chini no ganani baikha asukno hingke tei chini parani tei onoborok hingke nog rok bebeng ko tangkamo talangjak baikha tin nobaro hingke norong video no nainai di tamtamo wngkha ang phunukgo no tamungni thangka naidi miya hone watui o ses naidi bai suka pura buphang rok baibaikha lama block khai rejakha chini para current ta ses current tele phaiya chini para miya haro sa phai tongmose chini musuk nog ni tin tolangi thaka current post rok pho baipaikha current le tele phaiya hoksam para roni pura thaichung phang baitha roni matang thaglim phang mumung sani skonuk to ha mumung sani skonuk to ha gapno gani buna hello mi kani sing to ha kani sing to ha kani